ឧទាហរណ៍គាត់លើកជាឧទាហរណ៍ឲ្យយើងស្ដាប់នៅចម្លើយទី1យើងថាចម្លើយទីចម្លើយដើម្បីឆ្លើយតបនឹងមាន 2 ចម្លើយជាលក្ខណៈទូទៅនិងចម្លើយនិងចម្លើយជាលក្ខណៈលម្អិតចម្លើយជាលក្ខណៈលម្អិតអញ្ចឹងគាត់លើកឧទាហរណ៍មីសាលូដាលីកាឧទាហរណ៍អ៊ីសាកលឡាកាបាឌុលមុជរីគីនប្រសិនបានអ្នកដែលធ្វើជារិច ពុទ្ធវិដាមឡើងរៀនពីតោហេតអាឡៃវាធ្វើជារិច្ចវាគិតថាអ្វីដែលវាកំពុងធ្វើហ្នឹងមិនមែនជារិច្ចទេហ្នឹងហើយជាតោហេតអញ្ចឹងគាត់ថាប្រសិនបើអ្នកដែលកំពុងតែធ្វើជារិច្ចហ្នឹងវានិយាយថាអាឡាអិនអូលីយ៉ាអល់ឡោះឡាខោហ្វុនអ្អឡៃហ៊ីមវ៉ាឡាហ៊ុមយ៉ាហ្សានូនអាយ៉ាត់កូរ៉ានអាយ៉ាត់កូរ៉ានវាលើកយកអាយ៉ាត់កូរ៉ានក្នុងស្រោះយូនុសអាយ៉ាត់ទី62ថាអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានថា តើមិនមែនទេឬដែលបណ្ដាវ៉ាលីរបស់អល់ឡោះគ្មានការភ័យខ្លាចគ្មានការព្រួយបារម្ភអីទាំងអស់បាទគាត់គឺជាអ្នកដែលមានសុវត្ថិភាពអ្នកដែលជោគជ័យឃើញទេអញ្ចឹងថាអញ្ចឹងបើតារាណាគាត់ជាអ្នកដែលមានជោគជ័យអល់ឡោះទទួលស្គាល់គាត់នៅក្នុងកូរ៉ានថាវ៉ាលីហ្នឹងអញ្ចឹងហើយរឿងអីដែលយើងទៅសុំគាត់អត់បានអាយ៉ាងអញ្ចឹង អានឹងជាចំណុចដែលគេលើកឡើងសង្ស័យណាចំណុចហ្នឹងមកគេថាអញ្ចឹងហើយគេថាទៀតវ៉ាន់ណាសាហ្វាអាតាហុកគុនហើយការសុំធានាគឺជារឿងពិតសុំធានាយ៉ាងម៉េចបានន័យថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់នៅពេលដែលយើងជាប់ទោសនៅពេលដែលនរណាម្នាក់ជាប់ទោសមានអ្នកដែលល្អជាវ៉ាលីដែលស្គាល់យើងហ្នឹងអាចធានាយើងបានអាចធ្វើអន្តរាគមន៍ធានាយើងឲ្យចេញក្រៅឃុំបានតែចេញក្រៅពី ចេញពីនរកបានអល់ឡោះប្រាប់តែអញ្ចឹងវ៉ាន់អានបីអ៊ឡុមយ៉ាហ៊ុនអិនដល់ឡោះហើយបណ្ដាណាប៊ីនឹងសិតតែជាអ្នកដែលមានឋានៈស័ក្តិចំពោះអល់ឡោះសិតតែមានឋានៈស័ក្តិចំពោះអល់ឡោះរឿងអីដែលទៅសុំពីគាត់បានហើយចូលដល់រឿងតបពីអ៊ីមសរអីដែលយើងដែរតែតែនិយាយដដែលហើយគេលើកឡើងអ៊ូហ្សាការកាឡាមាន់លិននប៊ីសល្លឡោហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំឬក៏គាត់លើកយកហាឌីសមកទៀត ហើយបងអាប៊ីយើងមហាម៉ាសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំដើម្បីយកមកធ្វើជាផោះតាងដើម្បីការពារទង្វើដែលគាត់កំពុងតែធ្វើខុសទង្វើឯគេទង្វើដែលគាត់កំពុងតែធ្វើខុសទង្វើដែលគាត់ទៅរោតោកទៀមសទង្វើដែលគាត់ទៅរោតោកសានឬក៏ទៅរោកុបោណាមួយដែលគាត់គិតថាជាតោវ៉ាលីគាត់ដូចយើងធ្លាប់និយាយថានៅក្នុង Facebook ឥឡូវឃើញច្រើនមែនទែនឃើញច្រើនមែនទែនទៅធ្វើអ៊ីបាដាតទៅគ្រលូនទៅក្រាបទៅសំពះ នៅកន្លែងភ្នោនៅកន្លែងកុបូតហ្នឹងសិតទៅធ្លាប់ឃើញមែនទេនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមអញ្ចឹងក៏គិតដែរម៉េចក៏យកផោះតាងមកអាយ៉ាត់កូរ៉ានក៏យកផោះតាងមកហាឌីសណាប៊ីដូចនេះនៅពេលដែលគេយកអញ្ចឹងមកយើងថាម៉េចយើងមានចម្លើយទូទៅមួយយើងក៏ថាវ៉ាន់តាឡាតាហ្វាម៉ាណាលកាមអ្លៃហ្សាការ៉ហ៊ូប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាអាយ៉ាត់កូរ៉ានហ្នឹងគេបកស្រាយត្រូវឬក៏ខុស ហាឌីសនឹងគេបកស្រាយត្រូវឬក៏ខុសហាឌីសនឹងសហីឬក៏មិនសោះយើងអត់តន់ដឹងព្រោះយើងនៅមានកម្រិតយើងអត់ដឹងអញ្ចឹងគាត់ថាយ៉ាងម៉េចត្រូវឆ្លើយទៅពួកគេវិញថាគាត់បង្រៀនអិនណាឡោះហាដាការ៉ហ្វីគីតាប៊ីអាន់ណាល់លាឌីណាហ្វីគុលុមហ្សៃគុមយ៉ាត់រូគូណាល់មុហកាំវយ៉ាត់តាប៊ីអ៊ូណាល់មូតាសាប៊ីថាអល់ឡោះបានប្រាប់នៅក្នុងកូរ៉ានហើយ
Thà nẹ đà viên miên chung ngư nè khăn ông chất nóng giang mách. Nè viên nẹ đà viên miên chất lũng yên chanh vi plâu tơ nóng giang mách. Vì bó bóng cháu ạ chú má, ta rô à xong xài. Bó bóng cháu ạ chú má, ta rô à xong xài. Sẽ kê chú má. Chú má ở lọc pháp thái. Cô rốt ta chú bố quát tại mùi cốt. Xong đũa đũa ta chú bố quát tại mùi cốt. Khlát khlát quát tại mùi cốt. Công khai nẹp xên. Công cổ rốt thuê ba đất nẹp xên. Dường điên chứ ba hai mình chân. Tăng vì môn mò. Thầy dân tăng trả lực. Chân tố bây nè anh vô ai dân cổ an mò. Phạm an rồi liên tiết. Có ọt bà nhà đại bình rốt. Dường miên chúc ba cả lại. Ai dân cổ an chúc ba cả lại. Văn nàl mà sa dì đà lì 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 phà la ta đạo mà lòi. À hà đà. Ông lúc ra chúc ba chân. Bất bà gọt nàm mà xếp kêu chìa con lại đại kia tì cổ rốt cả rạ. Tôi chụp của Allah chỉ mà cha. Cho bố nẹ cầm buông xuống. Cầm đũa. Nẹp xềnh. Chúng mà. Cầm đũa nẹp xềnh. Ai hết một tiếng rồi ta. Có nó chết. Ida xa là cái ai bà đi ăn đi. Phải ní khó rịp. Ui dì bù đạo bà ta đá ý ida đá. Ai hết một tiếng. Và có là rabu kùm đũa ní. Esta jib lakum. Mà chả ra bà phụ nẹ bàn miệng mà tôi thả. Cho phụ nẹ buông xuống mà chụp phụ dừng. Xong đứa mà chụp phụ dừng. Dừng nó chạy tọc. Có nói xong góp tòa. Hai dừng từ xong tam ra dẹn này nè. Xong tam ra dẹn này nốt. Chị đấy. Thắng chú bà. Chú bà hát. Chú bà. Dừng dừng đăng thả. Anh này bọc nhông nít chú bà hời. Họ ta này không có án. Họ ta này không có đít. Chú bà cả lại. Nhưng chắc Allah bàn phạm thả. Allah bàn phạm thả. Nẹ đà miên chùm ngư rư còn nẹ đà miên chất mình là o nắng. Việc bỏ bóng cháu là chú bà ní. Việc tà rô à xong xài. Xong xài mấy. Ê, ní bà lý á. Tạo bà lý. Ô ní, chế, ní hình chọc. Còn tay chìa cá. Xong xài. Còn tay chìa cá. Xong xài. Vô lấy chùm lại nắng. Cái đó chùm lại nó cứ chùm lại mượt đà lò bằng phòng. Chúng ta mới đã làm một phần. وَمَا ذَكَرْتَهُ وَمَا ذَكَرْتُهُ لَكَ مِنْ أَنَّ اللَّهَ تَعَلَىٰ ذَكَرَ أَنَّ الْمُشْرِكِينَ يُقِرُّونَ بِالرُّبُوبِيَّةِ وَأَنَّ كُفْرَهُمْ بِتَعْلُقِهِمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ وَالْأَنْبِيَاءِ وَالْأَوْلِيَاءِ مَا قَوْلِهِمْ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ هَذَا أَمْرٌ مُحْكَمٌ بَيِّنٌ لَا يَقْدِرُ أَحَدٌ أَنْ يُغَيِّرَ مَعْنَاهُ هكذا هاي انت hay avay đã khiom ban rum lực pháp này anh tha Allah ban bệnh chẹp pháp này trong Quran tha bọn ta phụ mushrikun chẳng oh tôi dừng làm gì ban từ tu school này tàu hết rububiya ban từ tu school tha Allah chỉ mình cha Allah chỉ nét bằng ca Allah chỉ nét tariski Allah chỉ nét kubrom tôi dừng ban này gì từ đây là phụ mushrikun viết từ tu school tha Allah chỉ mình cha đăng tha Allah chỉ mình cha. Vấn đề việc phải chăng nơi trăng ná, việc prom tam nơi trăng ná, prom tam nơi trăng thá, cố rốt thuê bà đá tới chụp Allah tài mùi cột, bài bỏ bóng cháu, và ly, nà vi, nâng nhẹ xem xem tiền. Toàn này cái này nắng, chứ bà hài, cứ cái này nắng chứ bà. Chúng ta, ca đài phụ kê, dân chặt tất cả phụ kê chỉ mùi xin kín nè, bài xa tài phụ kê, tụm miên tụm nẹt tụm nong chung với nương malaikat group malaikat miên tụm nẹt tụm nong chư nabi group tên nabi lực tâm cang nabi đối đại trống yahudi akram nasrani hai nương rư có chụp của wali đối đại trống nabi no pram nẹ wali pram nẹ wat don suwa và yugo diau và nasr pram nẹ nắng tại dân ban này gì hai mẹ nè họ pram nẹ nè dân ban này gì hai chưa và ly vậy nè chẳng dân đăng cho bài ta phụ nắng phụ mushrikin sao mai là vì nắng việc của rốt tao phụ bọn na pre chẳng oh đây là chung vinh mà cả nắng chỉ mua những việc đăng tha Allah chỉ mình cha chẳng dân con ta đăng tha Allah chỉ mình cha phần tài dân từ sông đồ nè xến chỉ cứ chỉ bậc cá cứ chỉ bậc cá chỉ hai phụ nắng có ba này dễ đâu
đại phu này anh là gì mày đại thầy mấy phụ kê tiếng này hai cư chỉ nè thiền nia dương nơi thứ ngày kia mặt cho một Allah nè đại cổ rốt nữa nè đại kia cổ rốt xem thì Allah tương ngon á tôi chỉ vật lý đại pram nè đại sao thì sao mày là bị nuông mà nè cái thầy mấy nè chẳng pram nè đang hai chỉ nè đại miền sứt thiền nia dương ban nơi thứ ngày kia mặt còn đây Allah pram thầy mấy mushrikun Allah ban ao chỉ một ta phụ năng gì mushrikun chân có tha nơi cư chỉ rước đại chúc ba lo miền đồ nam này ai cài prai ắt này mùi nâng bàn tề ắt này nó bị chúc ba đôi dân ưu thì hòm sao mà chẳng đã mùi đôn gia này ở miền này ai ở miền này nãy quay như bò cái tề rừng này hai cái phía cái này đôi cái này à lừa chúc ba này chân rước ấy đại chân có bong cha chúc ba từ rồi à xong xài Allah prai ta ơi xong gót có giờ xong có từ xong tam rồi vậy vậy nhé à xong tam rồi vậy nó xong sai vậy xong sai ắt chưa ba và ma đa cờ ta li ayu hal mushrik min al Quran au kalam al nabi hay có ta hơi à vậy đây nè ai ban rụm lực prap nhom như tất cả nè đây cái bông là thôi mushrik nhé nè đây cái bông là xong rồi pin nè say pin lo nè nè đây cái bông là tờ rô tạo san được tạo pin so nè được có tờ rô cùng bô na mui xem thì Allah nó như thay mất à vậy đây này anh bạn này gì prap nhom chỉ ayat Quran rồi có chỉ hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam nhom ở đằng mềm nhom ở đằng mềm còn tai nhom đằng chứ mà tha bần tu rồi bỏ Allah mình tùy khi này thì để dùng lại vậy bần tu rồi bỏ Allah mình tùy khi này thì mình tùy khi này mất có tha ơi xong có toal chừng lực cài mất, ai xong nẹp xe anh phong ọt miền này. Chứ bái, chứ ọt tươi như thế. Bờ sân chứ ai dắt mũi có thai xong gọt to, ai dắt xe anh tiết, có trời thai xong gọt to lực này. Ọt ai tha, xong nẹp xe anh có bán ai ọt ai thì. Chứ bái cái này nắng. Chứng bình tu rồi bỏ lót, mình tươi như thế. Phải tôi bắt tay bằng cho, rồi dẹp bên mà phải bay cho năm mình. Còn đấy, mình tươi như thế đại khả. Mình tôi khi nia bạch hà đối với ưu tiên hòm sao mà nhận men akut đất ero đất sama basar kalam nâng ấp đôi ta là istiwa arahman ala rishita vác đôi mình mà nó đôi mà nó ấp đôi ấp tì bởi thật ấp đôi tương ọ bởi thật đôi tương ọ chứ dù dù ạ chú bà dù dù ạ ạ chú bà chú bà hay lại nâng chân có thá à vậy đây này bạn lực là mà nó chỉ ayat Quran chỉ hadith nhưng mình phải sát nhưng mình toàn thay thì ngó bàn tay khi mình đăng chúa thả à vậy đây Allah bàn tay trong Quran mình tôi như thế chính có bàn tay ở sông đua từ con tuồn cùng sông từ nhà sen chúa văn là cái làm Nabi sallallahu alaihi wasallam la yukhalifu kalam Allah hai đôi khi đây sông đây là bàn Nabi hadith là bàn Nabi đạch khác mình tôi chỉ môi nâng ayat Quran đạch khác mặt tôi đi miền tây bằng chẹt này bằng thèm bằng dồn này bằng thèm bọ sai bằng thèm ai tôi mình tôi đạch khác thì bố Allah ban mình chẹt thác và ma yan ti u anil hawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mình ban bằng chân nơi phía xâm đề về muối đòi hào và nọc xù thì đòi chất chong khuôn ai thì in hua illa wahyu yuha kron tai chi wahi là cái bàn đòi lòi quả rồi phía xâm đề và nọc xù tai chi wahi chẳng đặt khác mình tùy vô wahi mà phía ná mà phía quả rừng ấy đấy ôi tập tùy dù mùi nâng ai dạy Quran đại chế bình tu nó bỏ lọt to ắt tùy thì chẳng chầm lại đại là o bằng phật kê này dê mà dương ắt sâu vô dương ắt ấy dương thay em ấy à vậy là khi ông đăng chứ má khuyên trẻ ai dắt của anh trẻ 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 bạn chỉ dương rùm lực thay em ấy dương cúi bà rắm nẹt đại đa nó lơ phơi nó vẫn ắt miền nào vượt cà pì ắt đăng thật tàu hết đăng xây phong thấy nhé anh nói dương cúi bà rắm nếu bây giờ khi lơ ai dắt của anh máu chúng tôi tính chân mềm rồi
song sai. Chẳng ba ngày muốn như thế, à vậy đại dân cùi vào lắm dân đa nơi lâu lâu nắng, đòi ập miền ở vậy cà phê luôn. Chứ ở vậy đại cà phê luôn, dân trăng thôi ở school ở chỗ mà, ở vậy tới hai ta tàu hết đấy, bất cập khóc. Nếu kêu chi chậm lái tu từ, nếu kêu chi chậm lái tu từ, ta thay em mấy. Vada java bun chayidun sadi niku chi chum lai da la o hai trâm trời trâm trời. Walakin la yafamuhu illa man wafaqa Allahu fala tastahinna bihi. Có phần tay nét đài dùl nét đặt đăng rương nắng lượn lên tại Allah ban bát tin này còn chấm lại này cứ chỉ chấm lại này group pho tang đại kỳ lượn dục mạo chẳng ó cứ ai chay ban chẳng ó chấm lại này hay chấm lại chỉ lẽ khán tú tú tử Allah đối person mà dừng về rương sifat của Allah subhanahu wa taala cái kia tha tập tha là lượn đồ chẳng dừng về rồi mà rồi bùng bùng anh lợi dụng phỏ tàng màu bình nạp bình này màu ở bánh hà bánh đấy Allah prap thật quát miền sĩ phát hai cơ prap thật sĩ phát quát mình đồ anh prap thật nhóm lấn chắc ba hạ tầm nâng ai dạch cốt án chắc ba hạ tầm nâng chẳng hỏi anh dây màu Kron ta chỉ ca song say rồi bỏ ông ai Kron ta chỉ ca song say rồi bỏ lòng ai đây mình ác dụng chỉ ca bàn thế Allah bàn tạm trong cốt án thật anh ấy đang vô à song sai nè mà bằng cho là à cho ba lo đi cứ chỉ nè đấy trong bàn phật ta nè nè đấy miến chất nghĩa rề miến chất mình trầm trầy cho ba anh chồng mà cho ba đi cứ chỉ chậm lại đấy là họ phần hữu كما قال تعالى وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Đó đã Allah Subhanahu taala bàn về một tu tháp bất bất cập na. Khi miền nào na để ai tự tu vô rừng đi bàn thế, lực lên cái bàn này để ập một này để sập bờ. Hay mình ai tự tu vô rừng đi bàn thế, lực lên để nẹt để miền sầm nàng lò, nẹt để miền dân gì lò. Chẳng dừng để đằng rừng tiếng hòn ít, cứ chỉ nẹt để miền sầm nàng lò. Ở cùn sụp, tôi chụp phu Allah Subhanahu wa taala. Chúng lại mùi này, ta bóng ôn dù chúng bạn đại được thế, nghiên chúng nói đại nơi sáng sái, rư có giang này, hay dù giang mệnh. Chúng bạn ọt. Nhưng cái thầy chúng lại, nếu chưa chúng lại đại là à vốt xong khăn rồi bỏ dường, à vốt xong khăn xong rạng dường. Group chom lai rư co group pho tang đai kê lơk yok mau tang oh rương đai khóc tang oh jeung ai chlai ban chăng tang oh chlai ban chăng đôi kia ta nê a nê chbas nê ai ndi ma kron ta chi ka mần tel song sai chi ka yol chi ka sman robos nê ai pnăng khom mần ai bos bong chol có tự dùng cam bỏ này anh mà thì nè đấy anh ấy bỏ bong trong co tự dùng cam bỏ này anh mà thì anh ấy miết anh ấy cho miết bàn tự dùng spawn rồi co tự dùng ấy bàn thì nhưng mà zin nó bỏ sắt nhưng mà ai cho anh bán tự dùng anh nơi song sai là gì phải chụp đừng mền hết hấp xong xài thì vô vô à chú bà vô vô à chú bà bạn đã thưa mấy bạn dựng đăng là chú bà nó nên chung lại một tiền thưa mấy bạn dựng đăng là chú bà không chú bà thưa mấy dựng đăng thật bao giờ nó chú bà hả đôi xa tay chô nó lỡ pho tàn ayat Quran chô nó lỡ pho tàn hadith của Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chứ mà
Dương chú bác là sao dương miến Phò tàng Ất chú bác Đói sao ta phò tàng dương nữ Sự bình sự bình Phò tàng nó chung cá Khi ấp trong dương chân vô nắng này Vô tới tùm lẹ thay kênh dương chân Là nét Phò tàng Ayat Quran Ở lòng dì đường xên Dương vô tới đá dì đường xên Ủa tiêu hồ Allah có nị dị Rương Tư dị hợp To su Sabi linh lạc Dân cho anh năng năng bắt á Trên 7 ngày Sai xong ngày Buồn khai Lớt ở chất Quran Mau đôi cái này Bên này chất Quran Allah dị rương ngay kia Dị rương dị hợp Dương jihad Ya ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billah wa tujahidun jihad jihad ko laisa min ke ka da chanh jihad chang je kran ta leuk che utihor leuk che utihor Wammal jawabul mufassal Chumlai tipi Chumlai da chile khana Lum at Chumlai chile khana lum at Fainna ada Allahi lahum i'tirabat Perkapna sattra rabah Allah Kupu ke min Kata Potang dambay yukmak pachang Kasih rachirah menten Dada yukman dang ayat Quran Allah Bicara berapa nah Rol potang Rồi đại lý đại bậc ta rồi sâu tiếng ốc Dốt mọc bằng hàn của kế Ta anh ta mình mô tình áp hiệu của này ta Ước phò tàng anh chẳng Anh mình phò tàng khăn trên anh thiệt Chúng ta đang vô anh bậc cao trên anh thiệt Đừng ấy anh ta anh ta anh Đấy nhé Phải hô bì mà anh thông mình là lợi Phù kế mình Mô tình áp hiệu Sắp bài chật Chỉ mùi nâng áo vấy đại phù kế gầm phông tái Mình Nó phê đại dưỡng Lợi Dù ông nàng hàm nàng lợi dụng phò tàng Bằng hàng chèn chè máu Kế Rồi Rừng chân chân Anh chạy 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 năng tiết Chứ như thế Miên chạy mình tên phò tàng bà phô kê rư co Ông nàng hàm nàng là kì lợi dụng máu nắng Chạy mình tên Ốp trái ọt đi Vì mùi chùm non tâm mùi chùm non update là hồ Update là hồ Ai là dinh rusul Và xuất đu nó bị hành nàs Nhân Đảm bây bà chăng cho mươi nâng sát sá nà rộng bọn đà rô sôl Nâng bọn đà nà vi nâng Cư miên chá ràng mình tên Đảm bây ri ràng mà nụ Cô mơ tờ rốt lời đá Trầm tờ rốt lời đá Bích bà cọc Minh hờ nâng chùm nòm nụ Câu lù hùm Nàhnu là nù sư đi cù bình lờ Thế ta Phụ dưỡng mình bàn phơ sư đích cho mươi nâng Allah tê Bà nà sá đu anh hù là gia khu lúc Vô là gia rút vô là gia anh phát Vala yadur illallah Bạn ta dương nơi tại đăng tha Allah chỉ nếp bằng cách Allah chỉ nếp ra rizki Allah chỉ nếp ra phá giáo Allah chỉ nếp ra khu thân Khi miên là nam này Chôl hốt rương đăng tỷ Hai dương đăng tha Muhammad Có mình ai Miên phá phá giáo cha phía Khluôn ai bọc quọt Phá phá giáo được khu thân Phong phong đài Chúc quân chết ta Lớt làng Lớt làng Có phân tài Có bàn tay à mạch Anh em mơ dân đẹp Nhông ní Chia mà lúc thông bàn tay về tù xa chả ơn Thì thà anh chẳng Chúng đăng ngay thà anh chè Hiểu rõ mắt Hết đôi chứ nì Bàn tay bật tỏ bình năng máu Nhông ní miên tù xa chả ơn Nà bì Và lì Có miên thả nạ dạng Công cua chấm phúc Allah Ất miên tù xa tê Chẳng nhông xong Vì Allah tam rồi dễ phụ quạt Sẽ ngươi mà ta có ai chui Trong bàn này ngay kia Dương chập đang vò là chùm Họ tán đôi dương bà cài mấy này Chập đang vò là Cho anh chào Allah Nó xong hai xong phò Cho anh chào Allah Dương nâng chơi Nơi xùm nua ní Sắp ra khỏi anh chào Allah Dương nâng dương lệ khả nạ
lúc ách làm vinh chạy tôi nó pho tăng đại ký khi lực lãng máu chạy tôi nắng chạy tôi nó rừng này chân xong mà cho chạy tôi nắng cho hay xong tôi ăn bí Allah subhanahu wa ta'ala xong bí Allah subhanahu wa ta'ala bằng hai lời để trầm trời nâng phất là dân ở khí hay ở dường tàn nâng mì kia để trầm trời mì kia để phất bạc chôn là lơ lơ phơi ní đò rừng móm mình trai bố là đó wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.